Көрүү курдук дьэ. Оу, те баран да барар. Үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Уол барда да барда. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Биир бу Каратаев эмиэ бэйэтин Борислав Степанов Хаҥалас, Октем Николай Иванов Кэбээйи бөҕөһө хайдах курдук барарый? Байбал чэмисэ. Бу атаҕа хайдах курдук илиитэ таҕылыны оо кодуба үөһэни салалтан эрчиллэр мастар дыһыга республика хас төгүллээх призера буолар. Үскэй бириһин многоборьетын кыайыылааҕа Дмитрий Попов Уус Алдан дьэ уол барда да барда оо хадаманна тойтотуна барсбеттанна барда да барда уол хардара нур түргэнник барда Бонинааҕы Оһон килэ ыйаан түһэринэн хапсаар уол маста киисилэригэр Спартак Попов Кулисов барар да барар Турбухтаах манна уолтар хомунаннар туох баардарынан кисиэтэхтэр. Давид Кольцев бэйэтэ хапсаайга бастакы арытерэттээх. Онтон Леонид Филиппов ама оо када билен Леонид Филиппов киһитин. Тэвистен киси, дәрә Жустан дегелер байгыто. Борислав Степанов дегелер. Ох, дәрә Борислав олоғын рүткілер. Ох, бо, көрө кудук. Ох, Спартак. Кэмигэр Манчаары оонньууларын Деббекке аажыбы. Атыра кутбахтара Манчаары оонньууларын кыайан оо хада үһүс көрүҥҥэ билин күрэхтииттэн туоруур кутталлаах. Виталий Васильев дьэ көрү курдук төрдүс эргииргэ таҕыста. Икки бир ахсаанын дьэбэтээҕи кыайан этистэ. Блин, Михаил Павлов. Чэйэн буолла, киси барда. Эрэ, Антон киһитин стойкайын Да, киси барда, киси барда. Блин, Владимир Трофимов, да. Олын көрө, ох, дәрі Антон Тойтунов, дәрі мөлләті, онна Саны кибирге. Дәрі Кайрисистан Антон Тойтунов. Мастера Эрчин Баппағай турар. Дәрі, киси барда, Борислав Тоу. Теманна онын болар. Утарсаачыттан 5 сыл балыс. Дәрі, Хлопков, олох отырып, о! О, көрө кутун Спартак Попов. Түстүлэр! Дэрэ Владимир Трофимов уонна оо сүүрүү буолуоҕа. Дэрэ Дмитрий Попов олох эрэллээхтик маһын туора тардан ылла. Бырагыгар Россия рекордсмена Николай Николаев уоҥҥа түһэрдэ. Дьэбиһи Николайтан Оо, онно Николай Монутта. Оо, эмиэ уон очко. Бары дии буолтаахпыт бастакы туругунан Хардатарын көрөбүн. Бу киэһэ алта чаастан кэлэн аҕыс очко түһэрдэ. Турар. Бу. Олоҕор грант хаара киһитин тутта. О, ол сүйбүт дастарынла. О! Не буду сатаалах, кутарбак буохлаанна. Владимир Трофимовтан көрдүгүт? Атахтаан олох. Кирдэ блядь. Владимир Ол курдук Роман Заровняев, Дмитрий Попов, Руслан Ядреев, уонна Святослав Оконешников, уонна Давыдов Оконешников мамой бүтэһик баран иһэр. Дэрэ, билигин оттон. Дмитрий Попов атаҕар олох үрдээнин эппит. Манна сүүрдүгэр эмиэ ыарахан оҕустук сүүрээччи бу сырыыга олох көрүү курдук төһүн өрөмөтүтэн самай бастакы миэстэҕэ кэллэ Дмитрий Попов. Эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ. Антон Тотонов, дэр көрөн кэбиһэн уохата сүүрэри. Болохтуох баарынан сүүрэнэр. Сүүс бырайыл булышкынан дэр Антон сүүр-сүүр эбэ мери хынада. Дэр Борислав Степанов мен Кимиэхэ даҕаны илиитэ соты биэрим. Ох, тибилим аны бүтэһиккэ кэлэн бу. Бүлүү бөҕө атаххан кэллэ. Бүлүү бөлөх бу уолтары деккен бастыы кэллилэр. Ньурба Давай, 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 эбэн берин, эбэн берин оттар. Да, Николай Просимов бастакы, иккис место. Отрывал сүрдээх улахан. Олох сүрдээх эрэлээхтик сүүрэн кэллэ. Дэрэ, Леонид Филиппов. Леонид Филиппов, иккискэ Николай Николаев уонна Дмитрий Петухов киисилэрэ. Дмитрий Петухов. Уотта төбө кытта эбии курдук ситиһэ ситиһэ Николай Иванов бастаата. Бэһи метр бабархан. Дэрэ. Дьэ, Антон Тотунов баран да барар. Отору кэминэн Дмитрий Попов мэн такка. Таас көтөҕөҕө. Тобуккар яа бар. Тобуккунан яа. Бурдугар ууран да буолбут. Онто, блин, кини Леонид Филиппова ситтэ даҕаны уокурук дии. Николай Иванов үһүс буолла. Билигин да көрү бите да хинамаката хады кутун барары. Хэтте онос кииллээх уол. Дere, Николай Иванов хыды-хыды барда. Көрдүгүй. Күүс барда. Бу, уола хыды-хыды. Элбэх эдэр оҕо многоборьенан эрчиллэн хаалаах буол. Маннык оттон Николай Николаев соһуччу кэлэн таастары көтөҕө-көтөҕө дьэ диги көрө-көрө көрөөччүлэргэ куһан тутта. Бу көтөҕөн дьэ. Бу сирэй хараҕалык холку. Раска төһөн дьөрөбүтэ көрөхпү биле. Дэрэ, иккис төгүлүн түһүгэр баран да баран 100 метріне, 100 метра аҕалла. Ол Дохсудут даҕаны. Манна билин Антон Тойтонов 100 Никитин Бухамыска эрдэ баар олар. Недавно Сыкырынада. Добра, добра. Спокойно, спокойно. Оля! Үс месте. Онда үс месте.